АллахӀан бу хастам. Говран амалш жим-жима хийцало и кхиарца, и кера Ӏамаярца, цуьнан дола дарца. АллахӀа и хаза кхоьллина кхоллар хийцалой, кхин хазало. Ткъа хьоьгахь хийца дезаш, нисдан дезаш хӀун гӀиллакхаш ду? Дика стаг ма ву хьо. Дикачу агӀор хийцавала кийча хила веза хьо, хьайгахь ца товш, ца догӀуш дерг дӀа а доккхуш. Цхьаверг сиха оьгӀазвоьдуш ву, цхьаверг пис ву, цхьаверг харц дукха лоь, цхьаволчуьнгахь, къонахчуьнгахь товш а, догӀуш доцу гӀиллакхаш, амалш ду. Къонахалла хьо цхьаннех кхера ца кхоьруш майра хиларца яц. Бакъ йолу къонахалла лаккхара гӀиллакхашца хьо нислуш, царна тӀаьхьавозуш хиларца ю. Цундела хьайн хьоле хьажий, хьайгахь хьайна ца дезаш, ца товш долу гӀиллакх муьлха ду хьажий, сихо е и хийца. Дикачу агӀор уьш хийца къахьега. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалам: «КӀедалла кӀеда хила гӀертарца ю, ткъа Ӏилма Ӏамадарца ду. Ткъа собаре верг АллахӀа чӀагӀвийр ву». АллахӀа Ӏалашдойла шу.